Oh, hun! Hun! Konat tong kedam jui di lo ne oso ta. Kopi ha o? Kadun-et lo? Oh no! Mentu lo. Tuve ha o. Kengsang long ha. Akai ding si lapulo ke o. Koson lo ante. Mo kaprek arni chingki thu nang bo. To, to. Okay, bye. Konat pensi phone chingki ret lo? Ne jirpi pensi chingki. Kopi alam si kachingki ret lo? Ne jirpi, ajirpi. Tuve ajo kengsang long kadun jui tang ho. Oh no! Ha? Kengsang chu kadun jui? Pot lo Karbi Anglong ke Karbi pinso avedet ma? Thera ma, bang ning hang lo hai. Thera ma alam kali. Nang ta kengsang aphan do chit ma he. Hala chubai be kali te Mukrang be ke-et aphan le do tu. Bang Mukrang be ke-et ke hula. Do jo, nang lo dovek nangpo. Da, hula dam rasa po nam nam lok tha. Aso nang pusa kejun itip tip ta litar phothrok bak doji. Dampo. Lahai tu. Akol ke tong kechodet tilo ne kopilo ne. Lahai homa pot chiklo jo ni anta nangdunde. Ning apasiksak laso mata. Bapai, kopi akol gas ke rek rek lo. Namde cholo si akep ingkoi bi ke. Si akep ingkoi kali. Nangtum la Colgate tong kechorong rang titi ma pilo ra. Ikdap ra ra he. Konat si ke-ikdap lang mati. La si vet Colgate si chiklo jon ta susi tangdet le. Chiklo jon kali. Chiklo jon ni an pador nangji la si vet si. Chinilo bo. Bapai, la-an vet Colgate le kopusi chiklo jon ni jon thom nangdun po mati. Nang ta matha tha he. Nangdun nangpo ke. Ne matha lo ke. A Colgate ta netum ke nangdun longle pilo. Dorde de na bupo howai pen along si suda chingthilo. Konat si kedor la. Itip aso chingthi si om dokai dokai an kesor le. Economic pu ahormu ave nangtum mukha. Nonsense. Opai. Kopilo? Kolo tangka suri si bang nangpitha. Oh, tangka kehang pa joi ta hala pongrep ana tangka rong arjap tan ke di. Kopi aphan lo? Hala Tisso store pusi online store do, ladak pekok order lokji puti. Kopi chonghoi pu apekok lo ra. Chuning het kenam apekok ta kemesen lang bo. Nangtum la tangka pangjar henlo kethek economic pu ahormu ave nangtum mukha. Oh, laso economic ta arju loilo. Hala ningkan hini aphrang kenam apekok mati non old model lo. Ipak dak akimi ta do nangji mati. Old model seta apekok ke kemesen lang bo. Chinam ta kopi a-Tisso pu ha pamu nangkipu. Kopi a-Tisso kali. Tisso store pu online store he. Koson ajat lo lake ante. Lason ajat lo jo. Jo. Tisso store pu ke kulat ason lo. Ladak pini pekok pen dang lok ajat ason ta do-et lo jo. Lahai ke. Lahai ke. Dak pen namdun lote bang ehem along anang thonkokpo. Bah, hem tot lun ta lahai chonam longlo di non ke. Longlote, ako nang hormu si kejorji pulote ladak online along jordun melo. Wah, hormu ta jordun melo. Jordun melo, jat ta jordun melo. Pini pekok, poho, seleng, bamkok, puhui abang, taho, frock, long pant, t-shirt, ajat ta melo. Eh, kelang ma. To, hala pekok kelang me nai ason ingvai ra. Epak order non. Kelang ma pai. Ahok le. Ahok lo order non to. Order po ante. Bah, nephan chingki me. Nangphan krai pora. Nephan si nang order pi non pe he. So nephan he jo, angthin kelang no. Ingthin kelang no kali lo, lahai piri akimi ta non ne chingthang thi te. Kesar pilo neke, nangtum ke apor dolang. Oh no, chothan tu ping lo. Oh yes, pekok akimi kelong pon ita. Ba, sata, itip tip kejun si tibuksi an ane nasi kedor la. Oh no! Ba, sarpi, kolo si tibuksi theklong mati. La harlung si judung chom chole. Tibuksi si ta sose map he. Ba, sarpi, itum ning kachidok cheng ahut pen ta nangthan lo ke. Itum Kaziranga ri do atum ke. Sa ke-er pen noklang jun o pulo ke. Ne lahai chinine. Thangbak nang sa factory tong kedokok ma. A factory an ke ave he. Lahenlo si kejun ta chere chenangpo. Economic pu hormu ave nangtum mukha. Nonsense. Bas, laso economic ta arjuloilo. Kachok. Pilo ba? Da, cold drinks nang lok tha. Kolo tangka ke? Ho. Maja abang le van dei. Pen la hin an ke sikai sita chori. Oh no! A few moments later. Nephan abang cheno de ba. Nisi nam dam ke. Tangka ta nangsi pi ma. Tangka ke ne kali he, seta kenam dam ke ne mati. Kopusi nangsi kenam pu keningje hai lonte. Mo ke junlongle ta na. Bapai an ke-ong dung tha mati, an abong thele. Avelo. Penap penap dik phanlo lake. Ho nang chen rin tinoi. Lam dak lo pai masi lang pangbui dunde le. Doctor chet lo. Non lo mo hormu le. Kepangvui titi. Lang tong pangvui o ne pine. Ho pai, jun thana, ne junje lo. Kopi pama. An ong lang pangvui dunde ta chong mati lam dak lo non ne. Iti be chun lam phan kali lo. Economic pu hormu ave nangtum mukha. Nonsense. Kali lam ong lo pai lang ke, lang kereng ason thot lo. Junje lo ne, jun o. Jun o, jun lap tu. Junje lo anta kali la, lapu lapa ta junlongle daji. Non mama sabun adup chonghe chok tang pipa pi. Duplicate ah, sibon. Duplicate thek lang sarpi. Asabun adup ne kejok ne kejokje ne si he. Jok ulu ti sabun ah. Angpip si kavelo. Joklo ke chinilo, imu muni jok pron chot ke, konatsi angpip ta kedo pura. Keter dak dak kelo son ke. Jolo, nang chini un-edetlo. Economic pu hormu chininedet pulo nangtum ke. Economic kali do, thin kelang no pulo son ke. Namo, nang soi dun klengri. Nang pen chingki ra ta levelo. Damri ta dampo. Pini laso asarbura ke puta ahok lo bon. Economic kali si ning thin nang bang. Kechoji aphan si keklem lo. Non reng-et ako det choche en ete. Lasi osomar ta chumi chumi ason ta chunu chunu lo bon. Non ke kematha chelar chenang kok pulo. Kedamtang, kedamtang. Buka cho. Damang tha. Pilo pai. Dah hala ne bag along pen tangka pon ra ok nam nam tha. Ko-an lo vanangji ke? Nangtum ko-an kecho ke-un aling lo pini ke. Ahok lo pai. Ahok lo ti nam dam mo da. What a joke, man. Economic avelo mo pai ngai. Nang chepatari nonsense. Hala ok le nang mo da. Nampo. La nangpo. Laso nangpo. Oh, laso nangpo sang jo. Ditem. Lang. Laso nangpo sang jo. Tip tip tang. Hai. Lang neng neng lo. Confuse deh, confuse. Laso nangpo sang jo. Gari vang ri ti. Lon. Me.